Iti Region 2 na ideklara ti 60-day price freeze iti probinsya ti Cagayan, gapo iti epekto ti tikag, ken ti manriman nga state of calamity. Kabayatan na mangisaysayang katmat iti house-to-house distribution ti DSWD para kadag iti PWD ken bedridden iti rehiyon, anas ka na makaawat iti tulong manipod iti gobyerno. Taduma a detalye kinalap ni PTV MMSU Intern Alex Cerezo. Iti Cagayan, nangideklara ti Department of Trade and Industry Region 2 iti 60-day price freeze kadag iti kangrunaan agagatangen gabo iti state of calamity a naibayog ti probinsya ngayon tunda ti El Nino ken krisis ti enerhiya. Karaman iti price dagiti produkto a canned sardines, kape, processed milk, laundry soap a kadawyan a maususal iti inaldaw. Inlawlawag ti DTI at ti presyo kadag iti kangrunaan agagatangen ket naibasar iti naudi a presyo sakbay iti panagdeklara ti state of calamity. Mabalbalakadan dagiti negosyante a maiparit iti overpricing, hoarding, profiteering ken refusal to sell. Ti aglabsing ti pagunnurutan ket mabalin a maibalod ti 5 agingga 10 ket 5 atawen ken mamulta ti 5,000 agingga 2 milyon pesos. Kabayatan na agarup talo kasot nga agtutubo ti agnumar ti Special Program for Employment of Students iti probinsya. May pasidong dagiti benepisyaryo iti pre-orientation amang isagara kadakwada iti trabaho. 639 pesos tunggal aldaw ti sweldo dagiti estudyante iti unos. Ti 20 nga aldaw iti sidong ti Department of Labor and Employment. Iti Medquirino, nang isayangkat ti probinsyal a gobyerno iti house-to-house distribution para kadigiti persons with disability ken special cases iti dadduma a barangay iti sidong ti I Love Quirino Cash Aid for Recovery and Essential Support or CARES program. Tinasawa programa ket may kadwan alawas a may patpatungpal. Ken itimit Isabela, agarup 70 a benepisyaryo manipod Jones Isabela, tinakaawat ti food commodities manipod Department of Social Welfare and Development, iti insayang katda a food redemption activity iti sidong ti walang gutom program. Kabinadang ti sulong kababaihan, Barangay 1 Retailers Incorporated, na iwaras ti food commodities, pakairamanan tinatnateng, bagas, itlog, ramen ti panagluto, kenda dumapay. Alex Cerezo, para ti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.